Noroboti rogoichania kuruase enka sekenyero yabe yugotoka sensemo ya bonchari meye county ya Kisii enka ya mukuru sensemo yubono ni gobono yaganirio bokonyi maiga yumwano bokonyara wakwa nestima umwako eta eyeretu mwano yuko buturwa magoko kobwataka nestima inigo ya mutigirite chinkoma chintinde omuriketo ndemo Steven nigekera na sensemo yu nagotwa liganirio roboti rokobwatia Esavari ntambe ya Ndizi TV niyo yatoikiria igase kinyoro kia bogeta chake gotoka imea iyabe location Ariana Ward ebunge ya Bonchari constituency abugase chitarikia 20 umutenyo ikomi omwaka weta Mashujaa Day reri tuko amate ya maigeta nyale kweba abugase omwana obo Joshua Brian anyalete konyoro mu basukano Samareta ngoro Brian Joshua padi miaka 12 keria ngiri dukolio holiday na so pa ne ngombe ngajikunya maje kera ngora nanga muntu we big para wande ando muyerie chuma kenda ngamuye kumbe stima ya rere tensega ajikumu ke chuma igoro stima gakuna wana uja tindo jingi kyabe niga umiete bube paka yoninche ngatwale kiondoko nga umwana na chabe singenche condition yarenge njarenge ndunge asense mu yeskuru nabalenge okorabia anya no mupira ngo chesa arenge na abana bande anya ndoche na bongo mutome ngombe na bongo mutigera lakini bone kere yegitaka nyoro muchando uyu akaumia wikera boni gabutoira magoka aya challenge cyaye mbate na bachire chinyinge Obogi mama ega yoko buturwa amaboko ningo bwa onchorereti aso mwana Joshua Brian na komokongera amo nabe boli baye ababe ira abakonyi baya sichigasi chinyinge goikabono na bunga buturwa amaboko omwana w'eskuru nare bono amaboko abutugeta bono ononga zinyujesa na bande bono na uno mujando ojagete anya necho anya tatu mwabatayo nabikunyarika namwire nande andane nemano mwana ikonyobeiro kogenda nyangi lakini bone to getingi omonto teyorange na bagwekorere yachiyu nyone skuru nko enda arenge ari grade atigira bono grade 5 ndateba atigirete singenje taraira na skuru asense mu skuru mbyarenge okora kiri bona baigweta gende skuru lakini bono osinyuru kogenda skuru singenje tabwati mo kara ende kulikira nekerara sabana bande challenge anyorire ne chinyinge na bakunyara bakumurama usiba muteinga ebono tabwati moko keningi orakoreki orakore eyu embera umuichano manene sana egento baigenetekera abagusurio bolito babwate na kobatinya marikabo na saba samaria bayagwe soki na kobakonya gwikirania ni begane iria se Joshua kobekirwa amaboka mangao aramukonya segasi na kugenderia masoma ye nyora sende nkorera ngotebanya saone nakira nyarikane nenche nyore amagoko mwana oyo nabekeru egere nera nyari gakugenda skuru sababu nkonyora singi karazite igonengerere tinge kyumwana oyo aranyari gakugenda skuru gosina nyora nono kobakoguka ari ruserie yanga agende chogo serageri ngosaba asomo oyo bubwanje gaki uri oraigwe uri orakunwe ankonyira omwana nchirende onsi ara amwe komokonye elinde omwana yanyora amagoko ahira ne skuru asome buna abandi bagosoma ogosaba kwane gochase muri nkorina ki oyo oranje gonkonya goso oyo orakunu munyare gonkonyera omwana nyora nono kobokanyare gakwira ne skuru nera nyare gwikirania ndoto yaye renganedi konya abalemavu mbono umupasta no mwagitali kurwaiga sense moja iyabe location nigobone ya mateye bwato kwegena buna litukelimo mwana Joshua Brian anyale gosiru kunyora nagokaye nagokora asiane kingencho mono goikeria rorayo kobomonya getaliri tukelimo na kweneki buna abande baranyoro mu batukana bunera mutukapocha mbanyoro bokonyi kuripotre taseni kia Ndizi TV kurwaiga se bunge ya Bonchari Kisii County Elietariane